Hambai, chini kok thum twlangnani bagwi, o jaga haimani bagwi, chwng jotono saimano je 10,323, prai 8 mas romwi chwng birman nangjak, chini nok nukhungo keboni nogo tini ajinai borok ajimaya wngwi kwlai laijak. Chwng puilano muitu khainani muchungo 10,323 ni jara thwinai prai 76 jona chini master rokni bisingo didimoni rok miliwi 76 jona already borok thwi thangkha, borokni kha dui kha hamya wngwi nukhung chalokna thangtani birman nangwi kebo kotor sorogwi thwikha. Amrok chwng puilano kha bai khuk bai chwng borokni nukhungno hamari janogo, borokni nukhung kaham wngwi tongthung, amo chwng chini 10,323 Joint Movement Committee ni pokho theke borokno kaham bai tongthung, chwng amo sob somoi diyaiwi tongo. Chwng saimano je 10,323 ni je chakri thama ba sebok thamani, omo sorkarni sompurno bhulni karone chini 10,323 te birman nangkha. Aboni bagwi chwng thak khlaiya choba khlailai tongo je 10,323 no phiyoknani bagwi, 10,323 ni jara thwi thangjak bongni nukhungo kaisa kai sebok rinani, ebong je nogo je nukhungo borokni upojukto candidate kwrwi bongni nukhungo khoroksa kai borokni je family pension nukhung hamarini bagwi je pension tongo amo rinani bagwi chini demand, chini je Joint Movement Committee, o committee ni duita demand, kaisa demand hwnkhe nini 127 para onusare je bororokni chakri 462 jona je borokni birudde case tongo, borokni chakri thangphano borok ni kunu dos kwrwi, aboni bagwi 462 jonano sorkarno daityo nawi sonman soho borokno sopode kubuni doptoro phano borokno chakri rwwi bebosta ma khainai, bad baki je master tongnai borokno janjani je je posto tongma, o posto kiphilwi rinani bagwi chini kobokmung chwng jotono chwrai nukha, o je 10,323 ni chakri thamani bagwi 10,323 ni jara sebok tongnai rok jotono chwrai birman nangjak. Chwng saimano chini bororok nini bebsa khai saimaya no nukhungo hamya chaya mangno kakya, ebong borok belai bigra khangrani bosongni bororok, omo sorkarni sebok mani akhai borok kisa tongthotok chathok khai tongnani bagwi uansuk laimani, phiyaba buini chokranto khaimani, buini jwngjalo kwlai akhai tabuk 10,323 rok sebok kwrwini bagwi bo birman nanglaijak. Kebo goraini aromwi a phallaijao, kebo hachwgo thangwi akhai, muikhum chok phalwi akhai, nukhung chalogo, omo chini dophao lachima sisa, o dophao lachima sisano kaknani bagwi chwng thaklaiya chini je choba choli tongma, o chobani bisingtwi chwng sanani muchungo, sorkarni thani kobokna muchungo, chini je bigra khangrani bororok banchi tongnani bagwi sorkar jodi kaham khe step naiya khai, sorkar chwngno jodi naisikya hwnkhe, chini kwrwi bororok, chini Tiprasa bosongni bororok, bishesh kore Tiprasa bosongni bororok teibo tola kwlwgwi thanai, o tolago kwlwk thangmano banchi rina bagwi ekmatro sorkar no mano, omono banchi rina bagwi chwng tabuk nukha tamo porikha chara, porikha chara kunu jaga nini te sebok hapnani sep kwrwi, omoni bagwi joton chwlai chwngno chini Tiprasa bosongni bororokno joton chwlai thwinai, karon chini bororok kunu mote phaisa mwchawi phaisa mwchaya khai lekha pora khaiya koi, jekhane chini para amchai amchaio sufficient master kwrwi, o master kwrwini bagwi borok sothik babe lekha pora khaimaya, rang puisa kwrwi kaham kaham sep nawi akhai borok lekha pora khaimaya. Aboni bagwi jara gwnang gwnang tongnai, jara kaham kaham khai, jara porinai, borok bai competition o tikiwi akhai chwng chakri mannani sombhob ya. Kajei sorkar je agi je porikolpona Jona nawi akoi. ST rokni bagwi je reservation khai akoi, kwrwi rok, kwrwi abo reservation khai akoi, je reservation onusare je chakri rimani, omani ekmatro lama chini Tiprasa rokni thangnani, chakri mannani. Chwng tabuk nukha je chakri rimani, o chakri rimani chwng thanai phuru 602 jona master manthani, chwng nukha matro 95 jona chini bororok master o chakri mankha. A jaga jodi reservation onusare chwng sanani thakai aro 200 jona ni upor chwng chakri mannani kok. Amtwi khai aste aste khai chini samung, chini manmungo seplewi tongkha. Kaje takhuk rok bukhuk rok chini choba, oboni bagwino choba chwng thangwi tongnani bagwi chwngno je sorkar je bul khaiya koi chwngno birman phwnangmani, o birman hoito chwngno kagrinani bagwi, o birman chwng nukha, chini simino birman ya, chini pahar amchaini je school tongbaimani, je school college omo aste aste bondo wngwi thangkha. Chini prai, chini pahar elakani je para parani je school rogo master masa, yakhai master kwrwi, yakhai ba kisu school bondo wngwi thangkha. Amtwi obostha o choli tongo. Chwng amtwi khai chini bororokno agugwi kwrwngwi manglak. Chwng jototok chwngno sorkar sep rimani bagwi chini Kokborok jebhabe unnoyon wnghaimani Kokborok chini rajyo o sorkari bhasha, o sorkari bhasha wngmani bagwi school school o Kokborok chalimani 10,323 ni chakri khamani pore tabuk twrwk twrwk Kokborok school bondo wngwi thangkha. Tabuk Kokborok chalu khainani bagwi sorkarni kunu uansukmung kwrwi je school o Kokborok tongma abo twrwk twrwk bondo wngwi tongkha. Amtwi khaino chini bororok twrwk twrwk kwrwngwi hainani chengwi tongkha. Chwng jara 10,323 o prai 4,000 chini sikhok tongo. O sikhok rok nini bwsa bwtwino praino English medium o pori rinani uansugwi, kaham uansugwi English medium o pori rinani. Tabuk rang puisa kwrwi wngmani bagwi bwsa bwtwino borok English medium o twlangwi akhoi borok tang nogo Bangla medium o pori rinai na ba English medium o pori rinai, o dondo o kwchaui tongjak. Amtwi khai chwng birman nangjak, o birman hoite kaknani bagwi chwng oro thanai 7 tarikh ni simi Agartala City Center o chwng tini romwi 9 din choli tongo. Tabuk porjonto sorkar ni kono help kwrwi, sorkar chini bagwi tabuk porjonto kono step lahaya. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk song chwng sanani naio. Chini para amchaini, kami amchaini bororok dol dol khai chini 10,323 ni je choba, o choba o ma phainai. Ang obo bo dophani bororokno kobokna muchungo, jara dophano hamjaknai, jara chini borokno hamjaknai, jara Tripurano hamjaknai, jara jatino hamjaknai, borok thani koinani muchungo. Jara tini Tipraland hinnai, jatino hamjaknai, borokno chwng koinani muchungo. O je 10,323 ni prai 4,000 master rok birman nang tongthani, norok ya, norok chubadi, norok chwngno, norokni tabuk jut sorkar, o jut sorkarni khoroknwi montri tongo, borokni thani chwng request khainani muchungo. Bo 10,323 ni bagwi norok kisa kok sadi, norokni kok borok oboisoi khwnanai, norokni kokno oboisoi borok narwknai, omo chini biswas, norok eksa khorang toriwi sorkarni thani norok koidi, chwng abo sanai, jodi koibo norokni kok narwkya khai, borokno norok borjonna khainai, abo chwng chini 10,323 Joint Movement Committee, 10,323 ni pokha hoite chwng kobogo, ebong chini chwng tabuk nugwi tongo, chini dophao kwbangma borok dophani bagwi samung tangnani bagwi chwng bubagra je hinnani, o bubagra thani bo chwng koinani muchungo, bwswk borok birman nangwi tongkha, bwswk machaya manungya oroi poroi wngwi tongkha, bwsa bwtwi tubui akoi o city center o drain sakao, nok o lamao roko laijak, mwnam drain twi khaijak, o jaga bwsa bwtwino siyari chariwi kwchangma thwk thwk khaiya koi chwng oro rokolai tongo. Aboni bagwi chwng bubagrani thani bo koimung khaina koina muchungo je bubagrani kok chini hasteni montri okra Biplab Kumar Deb ni thani bo request khainani muchungo. Bo desh ni Pradhan Mantri borom gwnang Narendra Modi tai Swarashtra Mantri nini Amit Shah ni yago bo o kobok nangjak je o Tripura o 10,323 nirman rang tongmani, o nirman ni hoite karnani bagwi bini kok jehetu narogo, bo kisa request khai khe hoito bo chini bagwi rescue khai mano, chini kok no khnamani. Chwng tini omo udahoron hisabe sakai chwng nukha Kanchanpuro borom gwnang Babu Biswajit no je bororok kok phrewi butharkha, a jaga chwng nukha borom gwnang chini bubagra Pradyot Kishore Manikya bo 72 ghonta somoi khai mani loge loge no 48 ghonta ni bisingo no borom gwnang takhuk Biswajit no je butharnai no borok romnani romwi sikha. Aboni bagwi chwng aswk birman nanglai tongthani, nwng bo khoroksa nini nangkukma borok hisabe nwng chini bagwi kisa koi di, sorkar chwngno rescue khaithung, chwng nirdos, chini kunu bul kwrwi, chwng kunu onnai khaiya, sorkar onnai khaima, sorkar no bebosta khaina wngthung. Omo dophani joto borok chwng 10,323 birman no kaknani bagwi jotono yak bai yak romwi yakoi, yak bai yak romwi yakoi, dophani 10,323 ni birman no swkaknani bagwi agogwi phaithung, omo chwng dophani borok ni thani koyo, ebong joto borok chwngno amtwi chubakhai salsa 10,323 o birman hoite chwng yoknai, chwng tabuk lamao ongkhorjak, lamao thulaijak, abo chwng salsa chwng kwplai wngnai, chwng o kwplai wngnani bagwi dophani borok jotono agok phaithung, o asa biswas khe rwna, ang thani kisa kok sama.